Q&A は最後に。So at the end of the presentation, you are going to have a Q&A session. あ、すみません、ありがとうございます。どうもすみません。どうもありがとうございます。おいでいただきまして、どうもありがとうございました。鯖江市の牧野でございます。So, the mayor of鯖江City, Mr. Makino. よろしくお願いします。メガネの町でございまして、もうメガネの生産は、もう大体産地全体で 90% 超えて大変な大きな産地でございまして。So the Sabai city is the major, as you know, the glasses frame production for manufacturing area, and we account for 90% of the market share in Japan. 今とにかく自治体ブランドをですね、地域ブランドをこれから世界に売っていこうということで、メガネの町鯖江というのを今地域ブランドにして、いろんな事業展開やらせていただいています。So what we are going to do is that as a local brand, we are going to promote our glasses frame manufacturing industry in the world. So we've been making efforts on the activities to promote our manufacturing or industry. でメガネの町鯖江といえば、越前漆器もある、あるいはまた、素晴らしい、自然もある、あるいはまた西山公園という公園もあるとかですね、あるいはまた本というお衣装先もあるというようなことで、鯖江全体がなんかイメージできるようなそういった地域ブランドをメガネの町鯖江に、統一をしていこうと思っております。So of course that the glasses frame is the major production, but not only that, we want to promote like a traditional craft which is lacquerware, and also you went there the big Nishiyama Park that you went the other day, and also the very tasty Japanese sake. So together with glasses frames, we are going to promote all these local productions as an image of Sabai. で将来的にはですね、メガネの町鯖江がスイスのバーゼルとかドイツのドリミンを思い出すような、そういった地域名にしていく、そういうようなイメージを高めていけたらなと思っております。So in the future, in worldwide, we would like to promote our Sabai as a city of glasses frames, just like very famous place in Basel in Switzerland, for example, and certain place in Germany. So just like that, if you listen to the Sabai's name, everyone knows famous production of Sabai. So we want to make it like this. そういうような思いの中でこの後若干市の取り組みを説明させていただきますので、よろしくお願いします。With such things, please keep such things in your mind and listen to my lecture for you. 大体1時間ぐらいお時間いただけますか。やるとき。今どっちからいきますか。鯖江市の概要でございますけど、もう来られて、若干時間がありまして、少し予備知識あると思うんですが、面積は福井県では 84.59 平方キロというふうに、2番目に狭いということで、人口密度は福井市よりも高いということで、福井県で一番人口密度の高い町でございます。で、ものづくりに特化した町なんですね。繊維、メガネ、漆器、三大地場産業、いずれも歴史がある、成熟産業の中で、どちらかというと、内発的なイノベーションで発達した地場産業の町なんですね。はい、してお願いします。はい。ごめんなさいね。So probably you've been in Sabai and Fukui, days already. So you may know some information about Sabai. But if I give you the overview of Sabai, the area is 84.59 square kilometers, and then which is a secondary now second smallest city in the Fukui prefecture. And as for the population, almost 70,000, which is
and then in terms of the density of population density is actually higher than Fukui city itself. And also we have the three major industries, and which are again the glasses and the textile and the lacquerware. So as you know that we are more like a domestic, innovative industry oriented place, Sabai City. あ、すみません。で今行政の三本柱といいますか、施策の三本柱として進めているのが、いわゆる学生連携と市民主役とオープンデータによる IT の街ということで、私も鯖江市は大学はないわけでございますけれども、学生さんが夏にキャンプインをしてくれたり、いろんな事業の展開をこの町でやってくれるようなことが非常に増えました。で、この夏場、今日も皆さん方にこちらをおいでいただいて、最近この地域活性化プラン発表アフリカ版まで新たにできたというようなことで非常に喜んでいるわけなんですが、今回アフリカ版で市長になりませんか。市長になりませんか。本当に嬉しいですね。で、武部さんの取り組みなんかもそういうことで学生連携の町づくりの中でやっていただいているわけなんですが、この3つを鯖江の大きな柱として進めているわけでございます。So Sabai City has a major three pillars for our activities. So one is that cooperation activity with the university students. For example, actually in Sabai City, we do not have any universities in Sabai. However, university students come to Sabai for camping or some programs, and during the summer, especially. And also we have that, as you listened yesterday, we have a concept that citizen as a main player of the city. And also we introduced the open data, and then we are going to develop our town with IT and open data. So also one of the activities, as you were introduced, that be a Sabai mayor. So please be a Sabai mayor. And we've been doing for university students and citizens. And this time I heard that we can have that, African people's version this time, be a Sabai mayor plan. So I'm very happy for this activity. で、鯖江市は日本全体が少子高齢化社会の中で人口減少で、各自治体とも大変これに悩みを持っているわけでございますが、おかげさまでこの鯖江市は福井県9市8町あるわけでございますけれども、鯖江市だけは今も人口が増え続けております。これは福井市と越前市に囲まれたベッドダウン的な要素もあるわけでございますけれども、この時期に人口が増えるというのは素直に喜んでいるわけでございます。So as for the population, Japan is now experiences aging society and have less children. So all the communities, local government has a similar same programs. However, in terms of the Sabai City, thanks to the situation that our population has been increasing. So, and also one of the reasons is because probably our area is kind of the suburban, or in Japanese we call it bed town, for the workers who work in Echizen City and Fukui City, where most of the offices are located in Fukui City, Fukui Prefecture. で、この特色なんですが、人口の増がだいたい1.32%、この5年間で 1.32% なんですが、所帯の伸びがその大体5倍近くの 6.16 倍になってるんですね。で、それだけ今核家族化されまして、もともと1所帯あたり5人を超える所帯が多かったんですが、もう今2人を切るような状況になってまいりました。So, and also as for the population trend, in terms of the Sabai City's feature, is that in last 5 years, the ratio of the population increase is 1.32
on your left side in the table. And compared to that, number of increased household is actually 6.16%. So that means that number of family members in the family has been decreased. You know, we used to have the 5 or more family members in one household, but nowadays some household has only one person or maybe 2 persons. でこの核家族化対策というのがこれからの時代大変大きな課題になってまいります。特に高齢者のお一人住まいに対するこの高齢者対策というのはこの日本全国同じだと思いますけども大変大きな問題になってきております。So the issue we are going to face is that the number of family members in the household is decreasing, like a single person household or 2 persons. And especially in case the elderly people. So if elderly people live by her or himself, then it may have serious issues. So this kind of issue is not only our issue, but entire Japan's issue. で私とか先ほど申しましたメガネ繊維漆器の3つのものづくりの町でございまして、もうこれの特色としては、製造業の数は人口当たりで言いますと、53.7 事業所ということで、これはもう圧倒的に多いんですね。福井県の中でももうこれはもう他の自治体と比べると倍以上の製造業の数ですから、中小零細企業が多いわけですから、非常に社長の数が多いんですね。でこの福井県は日本で、ずっともう社長の輩出率というのが全国一なんですね。でこれを支えているのは間違いなく鯖江なんですよ。もうほとんどの方が社長さんということで。Okay, and another characteristics of Sabae City is, as I mentioned, that our feature is that our local industry, including glass frames and textile and lacquerwares. So, and also in terms of the number of the companies per 1,000 population is 53.7. So, which is the top in Japan. And of course, top in the prefecture. So, in other words, and then compared to other prefecture, other cities in Fukui Prefecture, the number of the companies more than double. So, in other words, which means that we have more small and medium-sized enterprises. So, in that sense, we have the most largest number of the president. I mean, the company owners. このものづくりの町の中でも特にメガネにしても繊維にしても漆器にしてもそれぞれが専業化された分業体制の中で今日の繁栄があるんですね。でいずれのものづくりももうすでに成熟産業の中で今日の発展を見ているというのはその分業体制の中で完成を目指してそれぞれが切磋琢磨していいものを作ろうということで皆さん頑張ってきた。でそれは素材開発の歴史であったり新商品新製品開発の歴史であったりということで非常に社長が多いということで創造性豊かで、頑張り強い粘り強い、そういった中でのその五条の精神といいますかお互い様といいますか、そういったものは非常に他の自治体と比べては進んでいるように思います。So when you look at each local industry like glasses and lacquerware and textile, the industry itself, each one of them has expertise in that specific industries. And then I think that the industry has been grown up, in now already mature, the expertise and skills and experiences. So with this situation, we are trying to develop even further. So how we can improve further is that we compete each other, and then when you look at, for example, like a material or product development and so on. So we compete each other, but also respect each other
and then try to improve or enhance our skills. So that part, I don't think we can find anywhere else, and then the strength of this Sabai city's industry. 例えばこのメガネ一つにしてもこれだけ小さいものでもこの分業は大体200から250工程あると言われているんですね。でそれぐらいの分業体制の中で完成品を作るというようなそういったものが多いわけですから、そういった面ではお互い様といいますか、そういう精神は非常に高いところです。そうしますと200から250とおっしゃいますと別々の方がそれをやってそうこれがねネジをはめたり磨いたりあるいは取り付けをしたり。So, for example, let's take one pair of glasses as an example. To manufacture just one single pair of glasses has 200 to 250 processes. So each process has experts on that process. So each one of them help each other and cooperate each other and respect each other and then enhance their skills and experiences. で漆器にしても同じなんですね。今生地作りからいわゆる塗り、賃金とか加色までに行くとやっぱ相当の工程がある。繊維も川上から川下まで何工程もあるということで、そういう町なんですね。ですから、皆さんがお互いに切磋琢磨していいものを作ろうというようないわゆる内発的イノベーション、そういうようなことで内発的と発展を遂げてきた町なんです。So same thing can be said for the lacquerware and also textile. So they have tens and hundreds of the processes, and each process has expert, and each expert help each other and complete each other and enhance their skills and experiences. So by doing so, that we've been and we try to innovate new things, develop new products. So that's how we are in this city's industry. で、それぞれの事業がですね、メガネにしても111年の歴史、漆器は1500年、繊維も800年以上ということで、それが大変な歴史を刻んだ産地なんですね。特にこの3つの産業とも、ここは雪国でございまして、冬場の産業がないんですね。でまた農業といっても非常に川の多いところで洪水が多いところなんですね。で、外へ出稼ぎに行くような町だったんですね。でいずれの産業もとにかく冬場の家内産業として起きてるんですね。ですからもう儲けることを考えるよりも、生き残るために考えついたこういった全ての地場産業ですから非常に粘り強いですね。で、そういった面ではここの町の特性というようなことが言えるのかなというふうにも思っております。So as you look at the slide 6, you can find the history of each industry, and let's say the grass cranes, which has 111 years history, and as for the lacquerware, which has 1,500 years history, and also as for the textile, which has 800 years history. So each industry has a long history, and then the characteristics of this area is, as you saw some picture that we have a heavy snow in winter, and in winter we didn't have any jobs. So in order to fulfill the income during the winter time, so we started these industries. And also, if you look at the farming, but in this area we have so many rivers, and then we had experiences of so many floods. So farming didn't work so well because of the many floods occurred. So therefore, rather than and in winter we were forced to work outside of our area because we couldn't work due to the heavy snow. So rather than we wanted to earn money, but it could be said that we had to survive during winter time, doing something to make money. So therefore, our business or our industry is like a very patient, and we do not give up easily.
でこの地場産業の現状なんですが、非常にバブル期には、大変な振興発展をおかげでございますけれども、今この期に至っては、失われた20年といいますか、大変な、冬の時代を迎えておりまして、事業者数、従業員数、出荷額とも、バブル期に比べて今も半減しております。So as for the current industry situation status, when we were in a bubble economy, we enjoyed good sales and we made a lot of money. However, after and we developed so much. However, after the bubble economy collapsed, and in this last year, in terms of for the number of the companies and number of employees and number of amount of shipped, all of them decreased by around half by the time of the bubble economy. でただこの産地が3つとも今元気で得られますのは1事業者あたりそして1従業員あたりの出荷額は現在も増え続けております。ですからこの産地が今今日の繁栄とまではいきませんけども持ち続けておられるのかなというふうに思っております。So, however, if you look at the 出荷数ですね。So, amount of this product shipped per employee or per company, then the amount has been keep increasing. So therefore, our industry still remain, sustain, survive, keep surviving. でもう今私どもが今特に取り組んでいるのはこれまでは物を作れば売れたんですね。いわゆる OEM、ODM の産地だったんですよ。で、それではダメだということが、ようやく認識をしてとにかく地域ブランド、オリジナルブランド、ハウスブランド、いわゆる自社ブランド、これで売っていこうというような考え方に変えたのがちょうど今からですと9年前ぐらいになります。However, so like this, in the past, if we manufacture any products, then they were sold, like in OEM or ODM. But so that the society has been changed, and then we realized that it isn't the way. It wasn't the way we can survive or we can sustain. So from then we started creating own brands and own sales networks and so on. So that was 9 years ago that we realized that doing just producing and being passive is not the way we can survive. で例えばメガネなんかでもOEM、ODM の産地であったもんですから実は鯖江というのが全く出てこないんですね。で出荷されている時には、レーバンであったりグッチであったりルイ・ヴィトンであったりするわけなんですね。でもう繊維もそうなんですね。商品名は、ワコールであったりあるいは漆器でもやっぱその川田の産地名っていうのはつかなかったですね。お隣の輪島の産地の名前がついたり山中の産地名で売ってるんですね。ですからそういった面でいわゆる工場渡し価格が非常に低いんですね。でそれで、自社ブランドで、工場渡し価格をせめて、3分の1ぐらいにはしたいというようなのがこの自社ブランドの取り組みでした。So since we've been working for the OEM and ODM, so therefore the name of Sabae was not disclosed anywhere. No one knew that Sabae is producing such kind of products. And but the final product was sold with the name of, for example, for the glasses, Ray-Ban, Gucci, or Louis Vuitton, and so on. And same thing for the textile. When we produce a textile, but the textile name or clothes name is sold, but with like a Wakol or something else, the famous clothes brand and so on. And same for the lacquerware,
And when you see the Sabae's OEM lacquerware, but the name brand was sold as Wajima Nuri, which is very, very famous in Japan. So therefore, the price when we shipped out from the factory is quite low. But again, it wasn't a good way or best way we survived. So therefore, we started establishing our own brand. And then now we are aiming to increase the price when we ship out from our factory as our own brand. でそういうことで一番最初に取り組んだのがとにかくメイドインサバエのサバエブランドの取り組みですね。で、一番最初に出たのが東京代々木の東京ガールズコレクションでメガネのショーに出ました。でこの時はタレントさんとファッションモデルとのコラボでやったんですが、そのタレントさんがデザインしたものをこのサバエの産地で作って、例えばこのタレントさんはこのタレントさんの名前とバイサバイですね、そういうような感じで、あるいはファッションメーカーですとファッションメーカーとタレントさんの名前とバイサバイということでダブルネームトリプルネームで売り用意しました。とにかくサバイを出していこうというようなことでこの取り組みをやらせていただきました。So one of our activities to promote our own brand is, as you can see, that fashion show called Tokyo Girls Collection. And we had a collaboration and we set up the glasses show with famous models or famous talent in TV. And for example, one of the famous talent designed the glasses. And then with Sabae's name, we produced manufactured the design with the design of the famous talent. And then we showed it at the fashion show. And same thing for the collaboration with the fashion brand. The fashion brand designed the glasses, and then by using the famous talent and with Sabae's name, and we showed in the fashion show. これはタレント事務所アパレルショップセレクトショップとのコラボ事業でやらせていただいたんですが、問題はこれまでは OEM、ODM で大量生産でしたですね。でこういうようなセレクトショップとかアパレルショップになりますと、いわゆるその4シーズン、あるいはまた2シーズン、それに対応しなければならない。そして小ロットで単納期、多品種、こういうものに対応する産地としてこれから生き抜かなければならないというのは大きな課題を今も抱えております。So, well, this one was a collaboration with apparel shop or select shop, fashion select shop. And if we want to sell the glasses in such an apparel shop and a select shop, the production, number of production will be decreased. The one lot, number of one lot will be smaller, much smaller than compared to the OEM and ODM. So, and also, if we want to sell directly to such kind of apparel and fashion shops and stores, then we have to respond to their requests such as small lot or short delivery, due date, or we have to design a variety of designs, like for example twice a year changing design, or change different make a different design as one per season, for example. So another challenges we face is to respond to such kind of difficulty or their request. でこれも同じなんですが、ももクロというのは今日本では結構有名なタレントなんですが、このももクロがこの鯖江でメガネの体験をやって、で当時ももクロ全く人気のある時に鯖江のメガネの企画に、ビッグサイトで出ていただきまして、それがテレビで取材をされて、それがきっかけだけじゃないですか。その後急激に伸びたんですね。
でそういうようなことでももクロが非常に鯖江のことを、第二のふるさとというようなことで非常に近くに感じていただけるようになりまして、こういったタレントさんが鯖江のメガネを宣伝してくれるようなことにもなりました。So, as you see that video, have you heard of Momokuro? Momokuro, Momoiro Clovers. So they are very famous, popular idol group in Japan. So we had like a collaboration event with them, and then they promoted Sabae's grasses. Their background story is like this: when they were still not so famous, they also had a chance to promote our product, Sabae's product. And then, I'm not sure if it became the triggers or not, but at that time, many media came to cover the event. And then the media promoted our product. So, after that, the Momoiro Clover, they became more popular and more famous. So I'm not sure with that, maybe the Momoiro Clover, they felt like a Sabae as their second home. So with such kind of connection, they keep producing, promoting our product time to time with such event, in such event. でこういうようなことで結構なんか鯖江のメガネっていうのも徐々に知られるようになりまして、最近でも歴史の池田貴美君がこれ鯖江の出身で、サングラス大使ということで第1号に認定してですね、これはもう今武道館なんかでやるときなんかも鯖江のメガネをかけて宣伝をしてくれるということで、その他も林家さんとかいろんなタレントがこれ代々木でやった東京ガールズコレクションを経験して、そういった面での応援というのも得られるようになってまいりました。So by doing so, gradually the brand name, Samae Grass brand name, has been getting attention from the Japanese people. And then, for example, that guy, the picture down below right side, that guy is a famous artist, musician. And then he was wearing Sabae's glasses, and he is the one firstly designated as a Sabae's glass ambassador. So when he hold or perform like a concert at the Budokan, for example, he wear glasses from Sabae. So and also from the Tokyo Girls collection, other famous fashion models like Rinka, for example. Have you heard of Rinka? No. So she also promotes, or we have a good we built a relationship with them. And by doing so, that our brand name has been, how do you say, known, has been, widely known in Japan. でただ今このメガネの元々のこのフレーム製作のメガネから最近はもう新たな新産業創造に向けて今大きなうねりが出てまいりました。So now we are experiencing a new wave of innovation of the glasses. でその一つがチタン加工の技術を生かした、いわゆるスマートグラス、ウェアラブル端末してのスマートグラス製の進出です。So that one of them is that the smart glasses, smart wearable terminal. So with the shape of the glasses. We utilize the titanium as a material, and then we process the titanium in order to create such devices. で、これまでGoogle グラスとかエプソンモビリアなんかのそのスマートグラスの開発製造にかなりの鯖江の企業が関わっていたわけでございますけれども、最近では鯖江独自の製品、専用型のスマートグラスを出そうということで新たな新産業創造の動きが出てまいります。これはかなりこれから期待できる産地になると思っております。So, so far, Sabae people participated in projects such as to produce the Google Glass or ExxonMobil, such kind of smart devices, terminals. But now we are thinking that we are going to develop our own smart terminal. And then we are very much expecting, or we feel the good feeling that it could make
make a good promotion or good development of our new area of the industry. でもう一つはいわゆるその医療メディカルの部門ですね。でこれはもうこれまでのステンの手術器具ですね。今のナイフとかハサミとかピンセットとか、それらに比べてチタンのメリットっていうのは、耐食性に優れ錆びないとか、軽量で強度が強いとか、操作しやすいとか、自制を補ないとかですね、安全性が高いとか、これはもう優れものについてはもう間違いないんですね。So as you see that your material here, so next possibility is that to enter in the medical industry, especially for the surgical tools. And if you look at the left below, so by utilizing titanium material, so compared to the stainless, titanium material has many advantages. So as for the advantages, please look at the left below box. でこれはもう商品化されたものが300アイテム以上もうすでに出来上がっております。So we have already more than 300 items produced or developed for the surgical tools. で最初これ眼科から始まったんですが、最近では脳外科とか心臓外科とかですね、あるいはまた循環器科とか、いろんなところの医療器具として非常に評判がいいんですが、ただ問題は国内での販路展開が非常に厳しいんですね。で医療業界というのは閉鎖的な業界なんで、大体一人の先生についてずっと金を使うというようなことで、なかなか国内展開が難しいということで、今国外展開を目指しております。And so actually our development of the surgical tools started ophthalmology department. Do you know? Eyes, surgical for eyes. So, but the situation here in Japan is the medical industry is a relatively closed society. So any newcomers difficult to enter the medical field. So therefore, we rather than we pursue the expanding market in the Japanese medical market, but we look at overseas market. で今海外展開では去年の11月にドイツのデュッシェルドルフの医療機器の国際見本市としては世界最高ですが、アメリカにも出展しました。それから眼科学会ではアメリカ・ラスベガスに栄養展も出ました。メキシコのグアデハラの方へも、WOC ですね、こういった国際展示会にも今どんどん出していって、かなりの商談が出てまいりました。So what we did is that we participated one of the exhibition of medical tools and devices in Germany. So you can see right side, yeah, they are listed. And also we participate the United States like I can't read it very well. So ophthalmology study session for the medical doctors. And also in Mexico, we attended and then exhibited our product in the international ophthalmology science meeting or something. What is, yeah, held in Mexico. So, and then since after these appearances or in these such exhibitions, we started receiving inquiries and also the requests. でこのメディカルの分野へのこれからの将来性というのは非常にこの型を作るのは型代が非常に高いんですが、一型大体医療機器ですと大体500万ぐらいかかるんですね。でメガネでもこの型代、この腕ですね、こっちの方のテンプルの型代でも大体20万、このフロントになりますと4、50万しますね。ですがこれはもうしょっちゅう型が変わるもんですから変動が激しいんで相当量がなければ合わないんですね。でところがこの医療の場合は型代は高いんですがほとんど流行がないということでこれが非常にこれからの将来性があるということと、
医療機器は今医療裁判が非常に多いですね。ちょっとしたことで医療裁判になる、いわゆる感染症の問題ですね。でそういう問題があってディスポーザルの時代になってきてますね、医療機器ですから需要が非常に無尽蔵ということで非常に期待ができるというようなことで私どものこの鯖江産地がこれからメディカルバレーとして、発展する可能性というのも出てまいりました。So if I talk about the possibility or feasibility of the medical tools, developing, manufacturing medical tools, and okay, as for the investment, so if you create the form, the pressing form for the to produce those tools, it costs a lot of money. Like as for the medical tool, surgical tool, it costs 5 million yen to purchase the form, the pressing form. But as for the glasses, like a part of temple part, it costs like from 200,000 yen to 500,000 yen per design. But if you look at the design for the glasses design keep changing, like every half year or every 3 months or whatever. So therefore we have to pay such kind of form every time. But if you look at medical tools does not have like a popularity or trend in a short period of time. So even though the investment is large onto the shape forming machine, but we can we can get the payback as the form doesn't change for a long time. So in that sense, we see the big possibility. And another thing is that as for the medical industry, so you have a lot of problem with like a suitcase for the medical failures, surgical failures, and so on. So that usually involves like infectious diseases. So during the surgery. So and then medical industry, the trend has been changing to the disposal tools, surgical disposal in terms of the surgical. So disposal tools. So if we look at the both sides, we think that there is a big possibility to expand our business in the surgical area or medical area. So we might transform from the not to transform, but we might be able to expand our business in the medical area. で、これはこれからですね、国内よりも国外に目をつけて、国外へ販路を求めていこうということで、嬉しいことにはゼトロが第1回の地域貢献プロジェクトに鯖江ブランドによるメガネのこの市場開拓を認定してくれました。So like this, we are planning to expand our business to the overseas, and thanks to the JETRO, they accredited us as a regional the first regional contribution project. この間第1回目として中東ドバイの方へ鯖江のメガネ業者12社出店をさせていただきました。So as a first trial, we went to the Dubai. 12 manufacturers went to Dubai for the exhibition or meetings. でもう一つはかっこいい日本を売ろうということでクールジャパンアワードの第1回のこれも認定だったんですが、鯖江のメガネが認定をされまして、これは東京スカイツリーのライティングデザインとかいわゆるその水素電池のトヨタの未来ですね、これと同様なことで認定をされて、こういったものがこれからの国内外の販路開拓に非常に弾みになるように思います。水素ですね。水素電池ですね。お待ちください。調べてください。I'm checking the word. Just a moment. 水素電池。Okay. So another thing is that in Japan now we are promoting
to create something cool. And in 2015, there was the event, Cool Japan Award. And we won, or we were chosen one of the coolest. Our Sabae glasses were chosen one of the coolest things. Together with the Skytree, the night illumination, and also the Honda's hydrogen battery. 漆器も最近では新たな分野に出ていくようになりました。これも漆器の塗料革命とそれから技術革新ですね、そういったもので雑誌制作に行ったり、あるいは新たなグッズですね、こういうようなものの展開をするようになりました。And as for the lacquerware, we have been also we are trying new activities, which includes to utilize the lacquerware raising to the various products, including the left side, the car, which is special car used in Omatsuri festival, and also we how do you say, innovate the raising part, the raising part, and the quality. And also we are trying to do that technology innovation, and we more produce different kinds of the product by utilizing raising. これも今一つの新しい漆器革命なんですが、いわゆる食器革命ということで、漆器のお椀でそのままそこでお米が炊けたり、そこでおかずができたりするようなシステムですね。でこれは専用の食器とトレーと専用フードカートを組み合わせまして、それにレシピソフトのアプリを組み込ませて、そこで食べられるようにする。これは生食のまま調理ができますので、電子専用のフードカートですね。ファーストクラスにあるようなフードカート、あれに入れれば、時間セットしておけば、これ生食のままセットができるんで、ノロとか食中毒危険が非常に少ないですね。でこれ今病院食とか介護食とか一人住まいの家庭非常に評判がいいですね。So another innovation is that by utilizing the lacquerware, we somehow use new technology, and if you input raw materials into the lacquerware dishes and bowls, like rice or some dishes, some ingredients, and put it into the special heater, just like you see in an airplane, like a heater for the food meals. Then it can be cooked. So, and together with some cooking recipes, as I said, we started selling or promoting those kind of things. So it becoming, getting popular, especially in hospitals, for example, and nursing homes for elderly people, such kind of places. でそうしたことで川田キャンパスでも、和食がユネスコの無形文化遺産になってから漆器も非常に外国の方に関心を持っていただくようになりました。でこれも海外展開を図ろうということで、今慶応大学との連携の中でいろんな海外の感情を求めて、あるいは、インバウンド観光に対応するようないろんな事業の展開もやっております。So, once that Japanese cuisine was designated United Nations World Heritage, Cultural World Heritage, the demand of the lacquerware has been increasing. So we also think that we want to expand ourselves to the overseas as for the lacquerware. And now we've been working together with Keio University as a collaboration. We are working on exporting the lacquerwares, and also we want to increase the sales for the inbound market in Japan. でこれが今慶応大学が活動拠点として言葉というところで古民家を改装して拠点を整備してくれました。これも大きな弾みになっております。これね今まだ研究生が。はい。So who are in the research institute,
they established this kind of the base, which is for the renovation of the very old Japanese traditional house. And this gave the momentum to work on such project. で繊維の方も最近ではこの着るものの医療というのはうちの産地も2割切りました。もうほとんど今炭素繊維とか産業資材とかあるいは工業用資材、土木用資材、スポーツ用品、最近ではメディカルの方の医療品とかですね、化粧品、こういった展開を図るようになります。いずれも世界的な技術を要しております。So as for the textile, that conventional product sales has been decreased up to 20%. However, now we are finding to the other fields, sales to the other fields, such as proofing seat and car seat material, or in females inner underwear, outerwear, and also into the medical field, including artificial blood vessel, and also in the sports field, sports product field, like one of the parts for the running shoes, for example. で今オープンデータによる IT のまちづくりも今私どもが国に先駆けて取り組んだということで、いわゆるその全国でのフロントランナーとして今鯖江市が注目を集めております。And also in terms of the IT, especially open data, we gain a lot of attention from nationwide because we are the first one who started this activity just even before the central government. So even central government pay attention to our activities, and by doing so that we are in that sense we can be said that we are the front runner in that field. で今行政の公開データ150種類ほどデータ公開しております。でそれに対して民間の方が120種類ほどアプリを開発していただいております。150のうちの120ということでそうです。大体これ150のデータを組み合わせて120のアプリ作った。So now we have disclosed 150 different kinds of open data, and then a private sector utilized such data, and then they have produced or developed 120 different kinds of applications. でこれらが今一つにはバスロケこれコミュニティバスのバスロケーションなんですが、これは今スマホでもタブレットでも見れるということで、時間からどこにいるか次どこが来るかということで、これ今サバイだけのアプリなんですが、これが全国的に広がると非常にビッグデータになりますので、そういったことを目指しております。So this, as you see in the screen, this is a location bus. Community bus location information application. So it is available just for Sabai at the moment. And you can see the latest or current status where the buses are. So now it's on the service only in Sabai. However, if we can expand this kind of information or this kind of application nationwide, then it will be very convenient and it will be a big data utilization. でこれも今いわゆる行政サービスにつながるアプリなんですが、ワンコ犬がですね消火栓とか AED とかトイレとか、避難所こういうものを案内してくれるというようなアプリもこれはちょっと市民にも使われております。これは簡単ですから。So this application is called Navi Wanko. Wanko means dog. In the kids call dogs Wanko. And this is more like you can play and find things and easily developed. And what the Wanko shows is that like firefighting the hydrant. What does it say? Fire hydrant. Thank you. Fire hydrant and AED and public toilets and evacuation centers. でこういうようなものはようやく行政サービスにつながるようなアプリもいくつか出てきたわけでございますが、いかに住民が使ってくれるかなんですが、
なかなか使って、いただけません。で、そういうようないわゆるデジタルデバイドの解消といいますか、そういったものがこれからの大きな課題だと思います。So, although these kind of private sector's application now are connected or linked to the public services, just like you saw. So, next step is if the users or citizens will use it or not. But, not so actually, in reality, not so many users are using these applications now. That's the reality. So, from now on, to fill in the gap, that existence of the application and the low ratio of the users, low ratio that the user use. So we need to increase the users who browse these applications. で、そういう解消のために、高年大学という鯖江独自の60歳以上のそういった研修施設があるんですが、そういうところで高齢者の方に教えたりですね、あるいはまた小学校にプログラミングクラブを発足させませて、子どもがですねプログラムを組めるような、そういった教育もしております。特にこのプログラミングクラブ、昨日もちょっと花の家でご覧になったと思いますが、2020年度から小学校の教育1週間にもなりますので、この鯖江からこういったものを発信して鯖江モデルを作っていこうという動きに今なっております。So, in order to fill out the gap, we hold the IT sessions or IT classes for elderly people. That is called the Elderly University. What does it say in the translation? IT education for elders. Yeah. So, but literally that elderly university for IT subjects. So. By doing so that we are teaching elderly people how to utilize the smartphones and tablets and so on. And also we hold a programming program for the kids, primary school kids. And you saw some yesterday, right? So by using such kind of Ichigo Jam and so on, and we hold the programming, the kids start studying the programming of with the language basic. So, and actually, and future activity that in the official study curriculum, これは学習指導要領の市の文科省の国ですね。すごい official study curriculum set by the Ministry of Education. So they lay out that from 2020. The programming education for the primary school student becomes mandatory, will become mandatory. So this is one of the models that the Sabae, spread to the nationwide. So spread our activity to the nationwide. で、こういうようなことで世界のトップ企業が鯖江を支援してくれるようにもなります。昨日ご覧になった花とでも SAP が全面的に協力していただいています。デルインテルがテレビ会議システムを鯖江に4カ所設置してくれたり、最近ではヤフーがですね、ヤフーオークションに鯖江を設置して、再利用できるものをそこで、コーナーで回収した金はですね、子どもの環境教育に充てるというような、そんな事業にも取り組んでくれるようになりました。Through our activities that is such a big, large, so famous, large-scale companies, or like, how do you say, admire or acknowledge our activity, and then they start supporting us. So, and like SAP or Dell, in case of Dell, they provided some monitors or terminals and so on. And as for example, Yahoo Japan, they set in the Yahoo auction, they set the Sabae corner, specifically Sabae. So once any product is resale or recycled, then such incomes will be stored and then will be used for the children development, education.
And also, they are sponsored for the Hana Dojo, where we visited yesterday. これはSUP の花道場ですね。でこれがデルインテルがテレビ会議システムを寄贈していただいた。So これがオークションですね。Hana Dojo is supported by the SAP and also the Dell Intel sponsored and provided us with such kind of monitors and so on, tablets. And also the next one is Yahoo Auction supported us for the recycling activity, and the sales is donated to for the children's development or education in Sabai. これも図書館のオープンデータなんですが、これも借りるとの共同なんですが、図書館で簡単に本を探すようなこういったこともこれは図書館に行かなくても図書館に今ある在庫が探せる。これは図書館へ行って見るんですか。図書館をこう歩きながら中で見る。中で。So this is the application. これこのままこういう感じですね。When you go to library, in the library, if you open the application, you can easily find or search a book which you are looking for. こうやって探して歩くね。図書館をこうやってセンスが分かるようなことになる。So you can easily find it. でこういうような取り組みをして、今おかげさまで鯖江の取り組みが福井県全域に広まってまいります。で福井県は9市で8町あるわけでございますが、すべての市町でオープンデータに取り組むようになりました。でこれは鯖江から発信したこの自治体モデルが横展開できたというような大きな見本になってきたわけでございますし、これが北陸県あるいは全国あるいは世界に広がってくると、相当なビッグデータの構築ということで、大きな反論というんですか商業展開というんですか、そういったものにも結びつくんじゃないかなと思っております。そういった面でオープンデータにつきましても横展開できるモデルというものが鯖江の中で構築できたということは非常に喜んでいるわけでございます。足早にしましてすみません、ありがとうございます。So with our activity, especially the open data activity, this kind of activity has been actually expanded to the entire Fukui prefecture. So Fukui prefecture has 9 cities and 8 towns, and now they started utilizing open data. And this is a good success model that we, local community, start the activity and expand the activity. The good, and broaden the activity. So now, from now on, not only up to the prefectural level, but we want to expand the activity to the nationwide, entire Japan. And then, not only entire Japan, we want to expand the activity to the world. So once that the activity expands to the world, then the big data will be really, really big, and then can be utilized for various activities. So briefly, I just introduced about our city's efforts and activities. So thank you very much. ありがとうございます。ありがとうございました。すいませんけど、本当にありがとうございました。Okay, as for the question and answer, if you have any questions, Ms. Masuda would like to collect your questions because we are already, our scheduled time has already passed. So therefore, please tell Ms. Masuda your questions so that she accumulate or tally you, together, or she accumulate your